Kolasib Sports Stadium kanom meka soito ang kanin voin hi league match anunung berdottu ani dona match day somnina Mumbai lam tanga coach local le Aizawl tanga local coach local tele Kolasib Kosten Reliance hianin training camp anti pui charchara Naupang ten lok pui khome sardika Aizawl trainer ong kala tichuan Saries le Steve Charles te Mumbai trainer ong kalboka now te ho hianin training camp an machon zo vek to a when inkhel to ri poi modon khomaya under 14 league table number 1 Grassroot Academy Kawnpui jersey singdal hale league table number 2 Kolasib football Kolasib United Academy jersey budal ha te hi inkhel turan ni dona Grassroot Academy Kawnpui te hi sarot felandia Kolasib United te hi sarpatele sarin puyete annia tungkar chunga Reliance training camp khanin Kolasib training coach te hi sarpatea sarin puya sarmai kala sarhriat puyate annia chon Aizawl tang ro kala ka soim mai sarbobo poron telboka tuntanga hun relo te inkhel tandona top thing milo thir pui don ne match conduct tu turhi sarpui puyani Grassroot Kawnpui game an tranta Kolasib United in fall lo chuangal varan lo titlua free kick pet turin Ezra ron pet chuaka trandeu chi ti Kolasib United free kick mangala wala per tlat mai zon thana ground ball pet chuangala ava goal ngal teuve keeper safe thal tu last man in run drop chuaka sanga silama lo ti thal he mai Polom vele tlat referee ava perwangin tlan hunga sajam puya lo tai the lo mai bom chole ngal sangan pe a chan lua dalu le hala Kolasib United lame cha sanaya skot aga shot thave keeper zone lo ni lo ma last man sajam puya po trangkhom mai an striker lien deu mai so sekungai khop mai omo sajam puyan ball drop le tuma low ball low driver on da chuka Grassroot Kawnpui nan teklen ngala apuya Ezra da chuka Ezra koilean Jonathan anen hriat omoma Ezra pelet Grassroot lamin ron lamana enkola Kolasib United lem ball an da chu hriat omoma
sang này này bị to khóc mấy nó sẽ ta trôi nè sa giam bùi arun chúng nó à cái nó khá nên trôi nó khá cái lỗ của vật mấy đêm mà phô mà sa giam bùi lông bol hấp bùi à Jonathan à sira pe thọc mấy sa giam bùi ran ra chua cá Ezra malama kalti ra tuma Ezra vanan lon da chuak kiparin pe chuak ngalwa rojana Nafiran thôi nè, sa giam bùi lâu chung nung á, dân thân này về này sao khóc mày, Grassroot Kawnpui chân sân này á, abana per, abana xếp cho về action ôm nuôi mày, abana lom thầy thuốc về, khải danger lắm tu. Jonathan change truck lutuk mà sẽ run thì chuộc lẽ World Cup apuyan ball run pecha World Cup ta crossoma defender corner Kolasib United in corner pet thầy đó na var pek lua vara corner a teu le to nung fela me kick chok tu ka banan ronda chok tha sang an lai ronda mara chu Kolasib United Grassroot Kawnpui ten roll tha omoma foul nge handball omoma lo handball tlat mai Nile da kat petre bin gria kata pe me kat poron tum zoya ma se pele talo ni inkhel chu game atang dun atat khop mai varan head slip tha sa jam puya long ball keeper the chu ngal wata malama pedika sa jam puya omlo ruaka vana na val block man che sai kha abangai to mun roka vana valet bata Jonathan ball kalpui thal hai mai malama a teo ulotok sa jam puya Jonathan Naupang chua vana na veng line up tlang tlat and kola a goal tlat ma tun khela goal ma seber Jonathan me goal khung tu ka Jonathan an vaskora goal lu takalo tani apuya vara Ezra malama sanga pengala sanga sot apuyan ronda chole hala World Cup Ezra ronda le hala vara
Homaman malama. Enkola. Asra. Vara. Walcott. Saya Sanga. Ezra. Apa ya? Ezra. Walcott. Vana. Vana tangin Vana. Apa ya? Chuan on drop sota. Saya. Walcott le abu ite. Offside. Corner. Vara corner. Kolasib United. Abateu Vanat dat chuka. Ruchan di try. Sota apu yan lo venga. Sai batang kai le sanga. Vara. Alo po mana me. Goyom don ve. Offside position loma. Kolasib United in chansan nei tre pania. Grassroot Kawnpui in kick chuak ngal. Rachanan runda chuak le a. Mingmo ya. Enkola. Saya long ball petha. Mingmo ya receive thale mai. Ezra pinghala. Ezra nasira. Receive sual dewa. Mingan la chuak hal. Rochanan ron slide thal tu. Rochanan sira Mingmo ya. Mingmo yan da thae. Nen fela ron dok chuak mana. Adama. Ezra sai sampuya. Asira. Sena. Laman trap. Sena. Anfola Sena lo nama. Kolasib United in. Free kick. Defender in. Long ball. Last man in. Run drop. Sena. Saki mamo. Sangpuya. Minga. Zon tanan. Chain sa rotan alo mana. Ezra. Ezra Mingmo tan avat tewem. Lom le man khop maya. Chan him thei lawa. Apuyan mala laiin a. Vana. Kolasib United corner Vara. Aval hom ve. Corner ni le ngala. Vara bokin pedle dona. Try Traviawa. Varan dale lenghala apuya. Vanan
Vara Ezra ming moi tan pet chu saka corner Vara corner ming moya Jonathan he chuaka Ezra ron traya keeper hi leiting trajet jot kom maya Vana Sajampuya Grassroot United na khop mai Jonathan shot Sajampuya avadang mana slide chungin alom man khop mai va save thatelu le Jonathan corner lang lau mai Grassroot Kawnpui Toin Van le Ezra te Satoma Vana lo tangkai Ming moya Malama Vara na change rakho mai Sena Anvaron tackle na sam mol ve Apuyan van ti traem nunga train vati boy mana Rochanan change ral tuk ming moy nena ming moy la lut na masala alien ma bulme aril rui nangam tlat ka alien len le te ni lo aril rui poimo apuya varan titlu Kolasib United free kick pe don Kolasib United in free kick and pendona ansipur sun na rin chang white shed na ni vo yum ve out man tlat saya Vara Sena Vana thoina apuyan vor lut ngala Rochana tungai kha tu mi khu oma ma mai kha oma mole ming moi te anh lần này video nào nghe mình mồi khuôn anh ngầm yêu thầu mấy thල් tụ có tiền rì rù cô hồ lòng mà sai anh hai anh bé hậu chân nè vô lụt rất thân là bia đó Grassroot Kawnpui đã chuông hoa là muốn hiếm lắm mà chuông aram long ball Jonathan Sajampuya Jonathan Siranda Jawa Ezra malam Vara Apuya Vara Sena cross Mimoya kat teu lituk omama la chua ka omaman Sajampuya Jonathan
first half zo der mai inkhel hmuhnawm boka zo ma riu na hriat ani first half inkhel hmuhnawm taka Grassroot Kawnpui in trana tangri vak lawa goal an khunga aba goal dang ala lut lawa 1-0 in man chuai me kani an cholong a second half rang kire thoyam cham heo muốn về ăn khel to rồi đi môi cho em Gửi ra đây cùng. trở về em rồi anh khel to cái gì để phê thế in xiêm pay vek to half time amam khel te half time ani to wangin second half khel turin aron lut khom leta first half hmuhnawma second half poi hmuhnawm turin beisele photang Kolasib United in game on start dona gram bowling penghala sayan vana on da chok them vana join ngala mal marin mi moi tal na khop me Grassroot lamin ron la chuale hala ball lanal khop mai rochana Ezra sajampuya Sena avan receive time Sayan drop ball thase ta pe corner ani lo jok goal kick jok ni game hmuhnawm dun khop maya league table number 1 le 2 in khel ani poimo kan ti to kha Grassroot Kawnpui game aron nal chunjuma Kolasib United Naupang po aron siam thadeu na siata Johnson ball khoi nal khop mai vani tluanga chana veng thei hlawa saya chok tha Johnson an titlua Johnson an dat mel riu mai pizeran luta Physician boy puya ron ding cho vele ngel theng hala lo ma me Grassroot Kawnpui in free kick pendona alom phamai theya sajam puina da chuak ngal theilawa Ezra na lirin an da chuaka Johnthana rochana na veng sako mai aron chuak theilo mai maro chu Ezra Sena pe receive pendeu lega rochana ming moya kawan rombum the đều truyền khốp mấy giờ dám buồn xe nè xe nè cắt từ mà vắt lỗ corner bên đó này bara Kolasib United tan corner moya apuyan na sota an chilman dewa bara Sena
Jonathan run tlan pui thako me Jonathan à aba lom thuốc về sai jam pui à Grassroot in ball an changle hala Grassroot in sira ball run la theya cross oma lei shul de chil na khop me Ezra sai jam pui nen anti chuan huwa sena malma chance tackle do mal loma varam lama sena follow ma hela hian Kolasib United in free kick pendona wala per le flat mai Ezra na peda wala per le thina sang le tuvan law nge mane thiang ka chuan pe san vak khap poi lo zo kan el thata wang khanin wanan sira mi moya Sena heo a pet maidon mokote a vei khor anni wangin ding zo pen ngam chi alawa at lu mar fall lo ni box lo mo athiam lo lam panga pet kha an ngam chi lo dewa khatiang kha chuanin try top se poi me lo a gol lo mo Bara Ezra Dina sai jam pui à Jonathan pui an avanti buai tha em Jonathan an chan san siam tuma a lom khop mai Cái sẽ tiếp không? Kilah hmuhnawm khop mai in thada man poni lo khoila na ponin attacking game kan momol mola league match hian tun lo hi khel tu dang pakhat loma Kolasib United in halwang kalpuya Ming moya kalpui thaviau mai corner wal ho chokani Kolasib United tan var pe kluan corner pet donani he turan lom mai lawa anda lu leng hala apuya paliana nar bowler on lut puya lai lama Ezra dinan peya Naupang deu le kan dit Dina Vara Jonathan apuyan on take a slide check up mai Ezra reset le out man to ni Cầm nó bao đôi không bị Cầm bị Út kia hả Vara apuyan bin wala check up mai Vara fall tlat
fan san nei tha ni hei stadium la mai an thian te control am tun nei ve zela Grassroot Kawnpui pendona uzon thana a hlom man le mai sa jam point long ball penghal vat mai a uzon than ram pek chu lua vanan receive ming moya malama vara Ezra apuya ming moya ang cross a chan som tre uyom khop mai anh tùy cái màu rồi anh tùy cái màu pin una te zinga no cũng được apa nu te zinga no send side out kêu ai chắc chắn dân thana con ở lò tôi lên pet pera idea khop mai dân thana con sa jam point ha chok thega vara ha slipa dân thana lo jok ai dân than jok vana lo tangkaya Grassroot Kawnpui corner dân thana vana clear donan low block mana dân thana side kalpui atlang theitlat mai pull back ka van hom trap dinan pe chuaka vara dina ball lại đều lek trina vara ball vanan da chuak pop mai vanale apuya te Ezra dina Grassroot Kawnpui nun ne tek le vanan dang thako mai sign clear ngala mishing tai tangai Ezra Jonathan tekala bola chu saka ruchana saya sen ro ball thako mai ming moya avo yum ve corner lo chuak ni Kolasib United in corner vara pendona sa jam pui last man po head turin na balut phelea ansipur ansud goal lo mi sa jam pui head goal mo ko timana vo yum ve abar achula malut man mo ko tia complain na sa khom mai khan appeal na sa khom mai goal man lo man ti he ham lo lak lo to se goal le goal po kan va chen man lo wa amun nai en na mo var mo hom box si lo wa vara dina keeper on clear hala last man sa jam puya ruchana Ezra Jonathan sira lo free khop mai he chan lo in lo ma abat teu ve keeper save thal duk sa jam puya clear hala vara anti tlat mai fall
Hello player liam anoma Jonathan nimo goal try na khanin lên chill deu mana physio ding cho le thei lo e Jonathan à bài tại em ấy pona chol lok ngai Jonathan à zelo le mai a ma ro chu thil poi thleng lawang chu ma dam le meng chu Kolasib United in halfway lane free kick and mua varan ti tlua at pet sir ni vo yom thine drop lu thavio aro chanan le sajam puite online organize than malaman da chok theya vana bong da chole theya Grassroot Kawnpui lamin bolan chang lema Kolasib United nen chu sa apuya vara vartan pen lai deu haka bol lai je da kalkola ezran okay malama apuya van le ezra te combine apuya vara Ezra titlua Kolasib United free kick golan try keeper sang ang nang chia azona chuanin harsan na nei lo ni sayan clear ngala dina Ezra Ruchana Grassroot lamin chance ro in siam le dora lo veng thei lo Grassroot lamin cross ball and repair apuya load back chuk theya va tham vara tackle kan mulia lungoi lo deu ka ta apuya ka dan pe ama khanin anti tlu khanin nge fola be sei dewa fol si lo khami bol va try le lekha aduen lo chena ta deu ne nge Grassroot Kawnpui free kick Jonathan sang thra ta ni mingboyan ronda leda vanan da chongala dina folam tlat mai Kolasib United in free kick man tangkai theni chuanin sipurna chun sut sipurna chan sania huna tlem to ni asang hret ani va uyam lap thakom mai
kuna top ta inkhel hmuhnawm taka Grassroot Kawnpui ten 1-0 in hena an changa table number 1 anni na an so nget vele ne Kolasib United table number 2 ni meka khela hmuhnawm khop mai tun lo hi chu league match khel kha chi om to ti chuan chumi nuwa chuan top 4 le bottom 4 ten inkhelan ma chon vele don ani chuta chuan in top 4 a semi final bottom 4 a semi final final thengin ka tiang khel tur kha lom zel don ne achak jok te kan lompui achak lo jok te kan uipui le mai amara chu ma ba ka en khel tur tam tak ma chon tur loma lom na le lungai na hi ale impol chho je don ni football jin konga chuwain tu na hian chak lo te an zir zel na turin rem chang ni zele video milo en sawain kan lo me